Ni sa bula vinaka. Na noda itukutuku vinaka ena siga vinaka nikua, Vukelulu, Okotova na ika25 ni siga, na kena ulutaga, rauta na veivakalomavinakataki. Meu tokaruataka tale, rauta na veivakalomavinakataki. Na noda lesoni sa kau mai na vola i Efeso ena kena wase 1, tikina e 6. E kaya vakaoqo, me dokai kina na kena vinaka ni nona loloma, o koya sa lomani keda kina, ko koya ena vukuna na daulomani. Na ivakamacala titobu ni noqu tamata qaqa ni Kalou, o Prophet Uebert Angel, e kaya vakaoqo, na tabetabe sa i koya na qarai ni veivakadonui me ra lomavinaka kina vei keda. E vuqa na kena iwalewale. E dua sa i koya me loveci kina na vosa ni Kalou, me ganiti ira eso, se me tabaki na kedra itaba ena volamata me ra sarava na tamata. Na noda veivakalomavinakataki e rawa ni lewai dredre kevaka e veisaqasaqa kei na loma ni Kalou. Na taro mo sauma e vakaoqo, mo vinaka e matadra na tamata se Kalou? Oqo e dua na digidigi dredre vei ira na tamata lotu vaKarisito. Ia e koto kina na bolebole. E rawa ni ko vakanadokuya na nanuma vakatamata ka toka dei ena vosa ni Kalou. E dina ga ko sega ni taleitaki kina. Mo nanuma ni bibi cake sara me donu tiko ga e mata ni Kalou, ko koya sa lomani iko ena vuku i Karisito. Me vakaliuci tiko ga na Kalou, baleta e bibi cake na nona loloma mai vei ira na veika kece ga. Na noda vakatusa au kerea me da na qai wilika vata. Au sa ciqoma ka lomani mai vua na Kalou. Au sa taucoko ena vuku i Karisito. Au sega ni kauwai vakalevu ena nanuma ni tamata, ni sa vakadonui au oti ko koya ena nona ivakatakilakila. Vinaka. Na noda tikina vulici e rawa ni da qai lai vakasaqara na vola i Efeso ena kena wase 1, tikina e 4 ki na 5, kei na vola i Iperiu ena kena wase 13, tikina e 5 ki na 6. Vinaka vakalevu. Qai sema tiko mai ena ivatavata oqo ena nomu tukutuku vinaka ena veisiga. Ni moce toka mada. Vinaka, vinaka sara vakalevu.